selamat datang untuk seluruh pengunjung yang baru saja hadir bersama peserta yang untuk bisa saya sambangi karena memang trouble kalau jauh. Untuk bandar cek dan melihat dari ujung pulang ada dan menghibur kita semua. Iya. Dan juga dari juga terlihat ada Pando TKB yang sudah terisi 80% dan sedang menyiapkan tali tambat untuk menggandeng kita semuanya. Iya, ada 40 peserta. Iya. Dari semuanya di ada bisa dikatakan sebagai kearifan lokal. Iya. Aja kadang-kadang acara seperti sudah selesai, kadang-kadang pun masih dilanjutkan dengan yang masih mau melepaskan bolanya di sini. Iya. Enggak, dia dapat satu. Ini masih dalam kondisi pembersihan asap. Ya maaf ya, kita berkali-kali kali ini sedang dalam proses pembersihan asap luar biasa. Dan juga terlihat dari RT 11 Jimat sudah kembali di sedang yang mendukung acara dengan tangan panggung bila ada sudah bisa pakai dana di akhir bulan ini ada tersedia Festival tahun 2023 dari selamat bergabung dan selamat berrepot-repot mempersiapkan balonnya yang akan diberlakukan pada kesempatan pagi ini. Juga Nati Luka New pakai seragam warna hitam dan juga sangat identik dengan MD Hikmah Candi. Satu hal yang tidak kita inginkan. Sekali lagi untuk Anda yang kebetulan sudah berada di area festival balon, segera untuk berhati-hati. Tentangnya di sini atau di tempat sumber suara. Dan mari arahkan pada mata kalian semuanya ke lampar langit. Beri suara kata yang meriah untuk yang menemani bersama kita semuanya di acara balon Burger Festival. Beat, sepeda motor Beat dan juga Yamaha Aerox. Dan tidak ada kemungkinan untuk mengudara di pagi hari ini. Dan jangan lewatkan semuanya besok puncak dari semuanya di tanggal 26 hari terakhir dari Balon Burger Festival. Ya, kami ucapkan banyak terima kasih untuk pengunjung yang berada di pintu masuk atau pintu gerbang masuk di sebelah timur atau sebelah wetan. Pintu masuk ke lapangan mohon untuk Anda bergeser, ya, mohon dengan hormat dan dengan sangat rendah hati, mohon dengan hormat untuk segera bergeser. Jangan sampai nanti ada salah satu pengunjung yang mau keluar masuk agak kerepotan. Sekali lagi dengan sangat hormat dan sangat dengan segala kerendahan hati untuk sedikit membuka jalan
Untuk membuka ruang jalan agar para pengunjung yang ingin berlalu lalang keluar masuk tidak begitu kerepotan. Ada yang ingin membutuhkan tim audio Udin Sound System bisa menggunakan atau bisa menghubungi Udin Sound System di Kompleks Stadion Manggala maupun bisa menghubungi Bapak Supriyadi di Kompleks Stadion Manggala Kembaran RG 9. Dari Kali Kemuning Yellow River. Yellow River Kali